Ado giliran awak mambaok yang sarupo ko, sabisa, kok bisa, ya, kok dapek hadirlah tuan rumah. Nan laki-laki dak nan padusi doh. Kanapo? Mambaco Yasin awak sabanyak ko, mambaco Al-Quran sabanyak ko, iko suatu kebaikan yang diantarkan ke rumah seseorang. Nah, contoh ambo pribadi lah lo. Ah, sabanyak ko induak nan ancak-ancak, ah, nan sege-sege, ah. Ah, sorang ambo, jantan, ya. Ya. Iko satu sanga etong lu, ya. Belum menjadi manusia, akan bakal jadi manusia. Nah, itu, itu. Nah, di kok bisa, kanapo? Di urang kalau di daerah lain mah, Bu, bamintak-mintak bana lah dek urang dapek ndak amak jo majelis masuak ka rumahnyo. Bakandakan bana tu. Kanapo? Ah, barupo jo ko tu tema awak pado sore hari kini, yaitu ado babarapo macam rumah urang yang dimasuki taruih-manaruih dek malaikat Rahman. Ah, malaikat Rahman asa turun dari langik, ah, taruih lah nyo ka rumah urang tu, baulang se taruih ka rumah urang tu. Nah, di tu pambahasan awak. Ah, tamasuak lah iko. Tamasuak rumah urang, salah satu rumah urang yang dimasuki oleh malaikat Rahman, yang dicintai oleh malaikat Rahman. Yang partamo adolah rumah urang yang dibangun rumahnyo ko tadi, tanpa terselip di situ uang haram walaupun hanya agak sapeser. Sagalo pambangunan rumahnyo ko tadi jaleh unsur sado. Kok pitih e jaleh, kok alat e jaleh. Pokok ndak ado unsur haram tamasuak ka rumah urang ko tadi yang dibangun nah. Ah, rumah samacam tu, ah, masuaklah malaikat Rahman ka rumah tu tadi. Di urang di rumah tu maraso aman, maraso tanang lah di rumah tu tadi. Nan kaduo, rumah urang yang dimasuki, dikunjungi oleh malaikat Rahman adolah rumah urang tu yang qiraatul Quran. Yang di rumah tu, yang sanang urang rumah tu mambaco Al-Quran. Sukonyo baco Quran. Kalau kaset tu, apo tu, Pak, ya? Dek karano zaman kini, yo kan zaman kini tu, tak ado masalah tu, kan zamannyo kan baitu lo kini. Samo jo bekonyo tu. Awak kan mambaco surek, memang awak langsuang kan baitu, tapi yang awak baco kan surek jo. Dak ado masalah doh. Tetapi yang lebih afdol. Nah, kan baitu lai. Buliah, buliah, tapi yang lebih afdol. Ah, ko pado sore hari kini, di mano pun siapo pun mambaok, cubo etong awak barapo banyak awak. Banyak, nah. Banyak dak? Ya. Ah. Kalau 75 persen, 32 orang. 32 orang. Ah, 90 persen mah. Ah, sedangkan kecek Nabi, kecek Nabi, nah, rumah urang yang terputus rahmat di rumahnyo tu salah satu, kalau ko kan yang diulang dek malaikat Rahman tadi kan. Kabalikannyo rumah urang yang terputus rahmat di rumahnyo tu, bukan rasaki, jan salah paham ko, rahmat. Walaupun nyo kayo, rumah urang yang dak pernah dinaiaki oleh ulama atau oleh orang-orang yang paham agamo, dak pernah urang tu naiak ka rumahnyo doh, ah, rumah tu akan terputus rahmat Allah di rumah tu. Ya. Jadi kini ko, walaupun dak ado nan ulama, awak surang lah jo deh. Tapi awak kan mambaco Al-Quran. Berarti kalamullah nan awak baco. Ah, mako kecek ambo tadi, kalau ka muko, siapo pun awak nan mambaok, misal minggu bisuak giliran awak, ah, mulai dari malam beko tu manjalang lalok lah batota jo uda awak lai bisiak-bisiak lai. Dah, dah baitu doh dah. Tu iyo babuek etong elok-elok, baitu elok-elok, jan mangi-mangi lo kanyo. Yo. Ha? Dak mau ngira ko jan baitu lo kanyo. Eh, dah minggu suak Mbah Yasin mah. Di rumah lah suruh rumah samo jo kapi uda mah dah lah uliah lah. Nah. Jadi buek etong elok-elok dah. Ambo minggu bisuak mambaa Yasin mah dah. Nan Yasin nan ambo baa tu bukan khusus untuak kami batino. Nyo kan di situ nan banyak awak salah paham dah. Apolah Yasin tu untuak induak-induak nyo deh. Kan itu cek kami tengok dah. Padahal ndak, samo jo majelis taklim. Majelis taklim tu sabananyo bukan untuak induak-induak majelis taklim tu lah. Tu apak-apak taklim, taklim tu kan ilmu basamo, samo wajib sado manuntut ilmu. Yo, alasannyo banyak, gitu. Ambo, Di kelompok ciek tu lai ado yo nan ado, tapi ado nan agak sadiah ciek, ado sabab apo, dak perlu disabuik WA, BA tu kan. Kami mambaco Yasin di umah tu, laki duduak di laman tu, takuiknyo jo Yasin tu. Ha. Ado tu. Dak talok naiak ado sabalun sudah kami baco Yasin nyo doa tu. Jadi kalau ambo baprinsip beko, kalau ambo tasingguang tu tasingguang ambo lai lah. Padahal ambo batamu mungkin kan. Urang ado situ tapi dak naiak, tu tasingguang ambo lai lah. Nah, tapi dek karano beko awak tujuan awak ka nan baiak, eh. Mudah-mudahan kacik kuku ayam mah dak kini bisuak kan tu. Dak naiak nyo kini, mudah-mudahan bisuak nyo bisa lah hadir kan tu. Nah, dek. Ha? Dak diabaikan doh. Dak diabaikan. Nah, di iko suatu kebaikan. Di rumah urang yang qiraatul Quran, yang suko mambaco Al-Quran di dalam rumah tu, itu rumah tu akan dikunjungi oleh malaikat Rahman namo tu. Rahman, malaikat Rahman. Turunnyo. Mambaco Quran, mambaco Yasin, Yasin tu kan Quran tu. Nah, mangkonyo ado sabuah riwayat mangatokan rumah 7 ari dak dibacokan Quran. Kalau baco dulu kan, manjadi sarang ibilih kan. 7 ari se rumah dak dibacokan Quran, lai ka namo bantuak istana, apo, istana rumah awak ancak, eh. Tapi saminggu rumah dak dibacokan Quran di dalam tu doh, rumah tu akan manjadi sarang ibilih kecek tadi. Ha? Tu kan unsur namo, berarti kan dak ado di rumah urang kan. Iko nyo urang di rumah tu tingga, laloknyo situ, makannyo di rumah tu, bamanuangnyo di rumah tu jo, apo pun karajo di rumah tu sadoe. Tapi saminggu rumah tu dak nyo bacoan Quran doh, kato Nabi, rumah tu akan manjadi sarang ibilih. Mangko banyak masalah tumbuah di rumah tu, akan ado tumbuah masalah kolah-kolah sagalo macam, eh. Bini gilo nak banginyo ka laki, laki gilo nak banginyo ka bini, sado karajo, eh. Ha, tu tadi. Kenapo? Karano rumah tu manjadi sarang ibilih. Awak, kato Nabi, awak ko, bia laki-laki, biapun padusi, biapun bansek, biapun kayo, dak bapiliah doh. Kalau awak, kato Nabi, 3 ari awak dak baco Quran, 3 ari, nah, itu mereka akan jauh dari rahmat Allah. Nah, tu kalau awak lah dah 3 ari sajo dak baco Quran, nan kaduo dalilnyo, hati mereka akan keras, sa'atul qulbi, hatinyo akan kareh. Apabilo 3 ari sajo dak baco Quran, itu 3 ari. Ko ado nyabuik 3 bulan ka dak sabuiknyo Quran. Ha. Ado sampai 3 tahun kai. Yo. Yo, Quran lai bali yo deh, balampi-lampi di lamari contoh model tu, ha, balampi-lampi contoh, eh. Tetapi jan kecek ka sakali 3 ari nyo baco Quran lai. Bulan Ramadan inyo dak kenal jo Quran. Nah. Di urang yang dak namuah mambaco Quran 3 ari, kato Nabi, sa'atul qalbi, hatinyo akan manjadi kareh. Dak masuak kabanaran urang, dak nyo lai, sabab hatinyo kareh gara-gara dak mambaco Quran. Sababnyo Quran ko tadi gunonyo adalah mamalembutkan hati. Siapo? Usman, bisanyo, namonyo masuak Islam kan dek karano tarang adiak baco Quran tu. Jolong tu kan berang nyo tu. Ma pambunuah bayaran nyo, pambunuah badarah dingin nyo beta. Asa nan barurusan jo nyo tu mati nyo tu kalau dek Usman kan. Ha, tapi tarang lah di iparnyo nyo mambaco Quran. Jolong tu nyo marah, bangi ka nyo bunuah dek naiak ka rumah tu beta. Ha, tapi tibo tadanga mambaco Quran tadi, langsuang lembut ati sakali. Nah, langsuang nyo basahadat sakali. Nah, jadi itu yang pertama, yang kaduo, rumah urang yang dikunjungi oleh malaikat Rahman adalah rumah urang yang suko mambaco Al-Quran. Apolagi nyo dak bana contohnyo mah, model awak kini ko kan, kalau awak kan giliran kelompok. Dak bana ado urang nan bakelompok ko, contohnyo ado kapingin, kami kan model tu di tu sih. Ado nyo nak mambaok, payo situ. Walaupun nyo dak tagabuang kan. Ha, walaupun nyo dak tagabuang. Isodo bak kecek tadi, beko mah kalau basadakah pitih, wak maraso kok banyak bana wak sadakah, beko paling sakali pai pasa bai abih bana. Kalau pitih wak sadakah kan. Tetapi kalau iko nan awak punyo, Quran nan awak sadakah, insya Allah efeknyo tu akan banyak ka positif. Nan jaleh bana sasuai kandak awak tadi, partamo awak nan mambaco, mudah-mudahan mandapek kabaikan. Nan utamo bana lu tuan rumah. Nah, tuan rumah mudah-mudahan di rumah siapo pun akan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu. Tu masuak bak kecek ambo tadi. Bisuak kalau ado awak yang mambaok, silakan diasiang aia. Aia putiah biaso ko, agak-agak sajarigen atau saidak-idak agak satabuang Aqua gadang tu lah. Ya, mulai dari mulai tu nyo lah, dok, sudah tu beko ambo tambah lo, cik lai marukiah lo kan, betul tu. Yo, kadang-kadang ko dak lo do butuh urang yo, kan betul. Nah, jadi itu kan termasuk itu suatu kebaikan. Tu cek tadi. Dari sabanyak awak nan hadir, jadi, sanyawa nan hadir, taroklah beko, taroklah beko muluik ambo dak masin dah. Karano kito lalai kapado Allah, kan itu. Tapi sabanyak awak nak mangkonyo dianjurkan badoa ko, kok dapek banyak-banyak. Kanapo? Dari sakian kito nan hadir, ado salah satu awak nan masin muluik awak, atau nan doa awak langsuang diterimo dek Tuhan Allah sakali. Taroklah beko ambo nan mambaco, kan. Lalai dak diterimo, tapi nan mamin nan ado mungkin salah satu awak nan barasiah hatinyo, nan barasiah muluiknyo kan, diterimolah doanyo ko tadi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, mangko, sadangkan awak baco dari awal tadi, ayat-ayat ruqyah sajo kan, batambah Yasin satamat, ya kan itu? Jadi, mudah-mudahan manjadi kebaikan, mangkonyo dari awal awak kecek, bacaan Fatihah sa ditutuik jo doa, nan partamo manjadi kebaikan kapado tuan rumah. Kok sampik, kok sasahnyo, kok ado masalah disalasaikan oleh Allah, kan baitu. Kok sakiknyo diangkek panyakik. Baitu juo urang nan lah maningga, baitu awak nan mambaco, kan baitu. Jadi mudah-mudahan, ya. Jadi mudah-mudahan, tapi yo aia batujuan awak basedo tu atau, tapi kalau bak awan ko Nabi ko sudah tu makan apo ko dak ado manfaat, kada paruik kanyang ni. Ya. Iko jan ko dek lamo sabuik ni, berarti ko lai talatak teko baco tadi, mah, bialah sado tu. Nyo lah, bibi dak jadi ubek dah, sabab tujuan awak tadi dak untuak ubek, kan? Nyo lah disedoan awak untuak ubek. Ya. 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 Sudah kito buek sarupo tu, sudah tu beko kito seraan. Mano tahu bak kecek tadi. Nan ubili ko kan dak nampak ka dek awak. Dak nampak ka dek awak. Nyo jauah dak bantaro, dak kok dak bakasingguang jo awak dah, betul. Jadi, mano nan agak maleh sumbayang tu mandian ka badan. Ah, mandian ka badan tu lai. Jadi, mudah-mudahan, atau ado beko awak di rumah tu punyo-punyo anak ketek, anak-anak bayi. Insya Allah, kan bisa tu untuk manjadi, kok ado beko anak-anak awak, beko ganggu-gangguan ubili. Nah, tu insya Allah. Ambo kan acok, antu dia tu cucuang-cucuang as tu, asa ado sajo saketek tu tibo mah lah masuak, bayia Aqua gadang tu, duo tabuang tu, yang tu lah ka padang tu deh. Itu aia ruqyah namonyo, ruqyah syar'i kan. Jadi itu kebaikan dek awak. Yo bilo giliran ka umah awak, nah. Iyo diminum nan rancak, nan rancak minum kan, aia tu kan barasiah tu, aia suci. Baminum yo, sudah tu ko kalau untuak anak beko diurian lo, tanyo pi yo tangan kanan, yo tangan kidau. Kalau ubek dukun kampuang, yo tangan kidau ceknyo mah. Nah, ko tangan kanan. Yo aia tu aia baruqyah namo, tu aia suci mah. Di tu yang pertamo, rumah urang yang dituruni oleh malaikat rahmat, yang pertamo adalah urang yang mambangun rumah tu sasuai dengan yang syar'i menurut Islam. Ndak ado di situ taslib namonyo barang haram. Walaupun alatnyo, walaupun apo pun bantuaknyo. Yang kaduo adalah rumah urang yang qiraatul Quran. Urang yang suko mambaco Quran di dalam rumah ko tadi. Apolagi nyo rutin lah nyo lai, sudah subuah tamat Yasin ciek, sudah magrib tamat Yasin ciek. Nyo rutin satiok ari model tu. Insya Allah, insya Allah mudah-mudahan rahmat akan salalu turun ka rumah urang ko tadi. Indak akan timbul masalah di rumah tu doh. Ado bana masalah, beko capek redanyo, beta, capek aman liak, terkendali liak, beta. Tapi kalau bak cek tadi tu saminggu, rasailah. Cubolah saya, ambo se marasai, marasai tu mah. Bukan istilahnyo ahli agamo dak. Babeda se, umah urang yang biaso solat, jo urang dak biaso solat di rumah tu mah. Masuak awak ken. Hawanyo tu, aurahnyo tu ado beda. Ambo dak urang lain doh, bukan ambo tujuan ka urang lain. Ambo pamili ambo bana, kaluarga ambo bana, ambo lansuang samo kecek. Kalau nyo memang pado tu, mako kecek rumah kalian ko angek, dek kalian dak sumbayang, rumah ko sorang lah. Tapi nan keluarga ko, eh. Kalau urang jauah ko kecek pado tu, berang lah nyo ka awak. Ya. Nan keluarga ko, sanak indu awak. Ya. Sabab utang awak, kalau dak kecek, ko keluarga awak tu kanai awak dek lai. Nyo taraso sajo, tahu sajo nyo. Nah, di tu nan kaduo, rumah urang yang dikunjungi malaikat Rahman, Bu. Malaikat Rahman ko mambarikan sagalo kabaikan kapado awak. Kalau rumah awak, kalau dak dinaiki dek malaikat Rahman, dah tu lah salasai, Bu. Nah, tu nan kaduo. Nan katigo, rumah urang yang dikunjungi oleh malaikat Rahman adalah aqimis shalah, apa? Shalatal khamsi. Urang yang suko mandirikan salat yang limo waktu. Rumah tu suko didirikan salat limo waktu, dak ditinggaan salat limo waktu, dek nyo ado urang di rumah tu. Mangko malaikat asal turun, malaikat Rahman ko tadi, nyo utamoan dek nyo rumah urang yang sarupo tu dulu bakunjuang ka situ. Ha. Tapi sabaliknyo tu lah sabuik tadi kan, kalau rumah urang 7 ari sajo dak dibacoan Quran, mangko manjadi sarang ubili kan baitu. Kalau lah ubili nan banyak di rumah awak tu, kan lah kacau awak dah. Nah, lah ka jadi ubili sado dah. Ya, sabab kecek Nabi lah, "Wala takhruju buyutakum kubura." Jangan kalian jadikan rumah kalian sabagai kuburan. Mukasuik Nabi, rumah jadi kuburan ko itu, dak dibacoan Quran, dak dipakai untuk, ha, tu jadi kuburan tu. Ha, kuburan, sadangkan ubili, ha, tampeknyo tu kuburan tadi kan. Ha, hantu-hantu kecek urang tu. Ha, Bapak, kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di rumah yang selalu di dalam tu didirikan salat yang limo waktu, itu rumah tu akan dikunjungi oleh malaikat dari manari. Malaikat Rahman turun taruih, mambarikan kabaikan, katenteraman kapado urang rumah ko tadi. Ado bana masalah, dak ka lamo masalah tu ado doh. Capek reda, capek solusi ya dapek, beta, capek salasai dek. Nah, itu yang katigo ya. Nah, yang katigo, pertamo tadi, nan pambangunannyo dengan uang barasiah, pitih barasiah, alat barasiah sado. Ndak ado kayu urang do bacilok ke doh. Ha, ado lo lah. Zaman dulu kan ado sobok balok anyuik ka dia ka papan rumah awak kan, baitu. Ha, tu kurang barasiah, kurang elok namonyo. Ha, nan kaduo, rumah urang yang mambaco Quran di dalam, eh. Nan katigo, urang mandirikan solat limo waktu. Yang kaampek, rumah urang yang tidak ado praktek ribawi atau khamri di rumah tu tadi. Praktek ribawi, ciek, sudah tu yang mambuka atau yang manyadiakan, apo namo ko? Khamri, khamar. Contoh, mohon maaf, ambo mangaleh di rumah, contoh ya, bajualan. Nah, ado ambo di rumah ko tadi manyadiakan namonyo khamar, minum-minuman kareh. Nah, mano contohnyo minuman kareh? Itu apo tu termasuk hukumnyo minuman kareh tu, walaupun nyo saketeknyo alkoholnyo, bir. Itu termasuk minuman kareh tu. Tapi kalau di rumah tu ambo mangaleh, contohnyo manyadiakan minuman alkohol ko tadi yang mamabukkan, ya, walaupun ambo sumayang di rumah tu, walaupun baco Quran di rumah tu, nan malaikat ndak akan turun ka rumah tu. Kenapa? Karano di rumah tu ado namonyo manyadiakan barang haram namonyo. Ha, atau beko yang mamabukkan. Sudah tu praktek ribawi namonyo, praktek ribawi ko tadi apo? Seperti awak baco biaso tu, di rumah ko urang ko tadi suko namonyo pitih babungo, mampaanak-anakan pitih. Ha, tu ribawi namo tu. Injam sajuta, baanak satuih sabulan. Anan induak alun iyo baliak lai doh. Anan anak tambah iyo taruih. Dak iyo bayia nan induak tetap iyo mah. Anan anak tambah iyo taruih. Ha, tu namonyo praktek ribawi. Kalau yang sarupo itu, bukan malaikat sajo yang ndak naiak ka rumah awak doh. Bukan malaikat sajo, jo amal-amal ibadah awak gugur dek gara-gara tu. Ya, patang ya. Ado dak tantu dek nyo. Kan dak tantu dek nyo, ya, dong. Nah, urang yang mamakan riba, efek riba tu ado limo. Efek riba ado limo. Dimakan riba, efeknyo limo. Manjadi darah dagiang, manjadi darah, manyambu ka utak, turun ka bawah, lapeh ka jantuang, akan manutuik hidayah Allah tibo, eh. Tu urang makan riba dah. Nah, sudah tu urang makan riba, dagiangnyo, darahnyo, tulangnyo, lah, saluruahnyo, kuliknyo, lah, "Fannaru aula bihi," kecek Nabi, tampeknyo nan layak adolah narako. Apo lo guno sumbayang tu, dek lai kan tu. Ah, itulah. Ah, kalau lah jaleh awak dak amuah lai lah, kecuali kalau alun tahu. Alun tahu awak suatu riba lai doh. Ah, sudah tu beko awak gugurkan malalui ibadah tu buliah. Tapi kalau lah tantu saurang tu riba tu mampamainkan Tuhan, wak namo. Ya. Atu namonyo wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Berarti bacampua aduak namonyo nan baiak jo nan buruak. Nyo lah tantu dek e beta. Mulah. Sababnyo riba ko mah, buah riba ko. 73 cabang doso riba. Kiro baco dulu lah. Nan ka paliang ketek doso riba ko samo jo laki-laki bazina jo induak kanduang e. Padusi bazina jo ayah kanduang e. Atu nan paliang ketek doso riba tu. Itulah paliang ketek tu. Tapi lah kecek dak hadis Nabi tadi. Urang nan makan riba, dagiangnyo, darahnyo, tulangnyo, kuliknyo, fannaru aula bihi, tampeknyo nan layak adolah narako. Ha? Urang nan kayo, alun juo tantu aman lai dah. Alun tantu aman lai dah, Pak. Kato Nabi, nah, bisa awak simak beko. Kato Nabi, urang miskin yang sabar, yang sabar 500 tahun dulunyo masuak sarugo daripado urang kayo. Urang kayo yang dermawan, urang kayo yang bersyukur, inyo akan paliang dahulu masuak sarugo di haratonyo. Kalau inyo lai kayo, nyo kayo derma atau kayo baso, tapi kalau kayo kikik, dak ka sanang e dak kayo tu dah. Atu 500 tahun jaraknyo jo urang miskin yang sabar. Nyo miskin, tapi nyo sabar. 500 tahun dulunyo masuak sarugo daripado urang kayo. Tapi kalau nyo urang kayo tadi, iyo lai kayo, pitih banyak, harato banyak, sado e. Tetapi ndak basyukurnyo ka Tuhan Allah dah. Banyak unsur riba, banyak tipu sagalo macam e. Ah, sadangkan ciek, tapi lah pernah carito dulu dah, Bo. Ah, kapak ciek lah pernah carito dulu dah. Sadangkan kapak ciek 40 hari dak salasai. Ah, kapak ciek tu. Ah, tu dari mano datang bali, barapo, dari siapo bali, eh? Pitih dari mano lo dapek, eh? Bayang dah. Ha, iko awak mambaco ko bukan iri dengan urang kayo, dak. Apo jan sadolon salah paham. Yo iri kami kayo tu, yo, yo, dak, bukan iri dek ta. Ha, cuman itu kronologisnyo yang tarjadi, ya, urang yang kayo, dermawannyo, sabarnyo, bersyukurnyo, haratonyo nan mambawoknyo paliang dulu masuak sarugo. Kan urang nan batangka tu kan ado ampek bisuak tu. Barampeknyo batangka, kacik koko dulu, kacik koko dulu masuak sarugo. Alun ado surang lah, iyo lai dah. Nan kacik urang kayo, nyo nan masuak dulu. Nan kacik urang haji, nyo nan masuak dulu. Kacik urang sahid, nyo nan masuak dulu. Kacik urang ilmu, urang ulama, nyo nan masuak dulu. Ditanyolah dek malaikat, "Apo dasar engkau untuak masuak dulu nak sarugo?" Kacik urang kayo, "Ambo, karano ambo rajin basadakah dulu. Rajin basadakah, bainfak sagalo macam, eh. Ah, mangko itulah ambo ka pingin masuak sarugo dulu," kacik urang kayo. Dijawek dek malaikat. Ya, sabab innallaha, apo, innallaha samiun alim, bahwa Allah itu apo, mandangar sagalo parbuatan hamba-Nyo. Jan kecek mandanga lai, hatinyo tahu kan itu. Iyo, batua engkau lah basadakah samaso iduik, nan kecek malaikat. Jawab dek Allah Ta'ala, "Iyo, tetapi engkau basadakah bukan karano ambo, tapi karano dipuji urang. Ha, kini kudian engkau, paliang kudian engkau masuak." Dak dipek dulu, gitu. Ha, betul. Ha, urang kayo, urang apo pun itu jo. Urang-urang ulama tu itu jo. Ambo lah badakwah samacam ko, sagalo macam, manyampaikan ilmu sagalo macamnyo. Ha, itulah dasar ambo nak masuak dulu, masuak sarugo, caknyo. Iyo, Tuhan Allah labiah tahu daripado awak, gitu. Jadi, kalau urang miskinnyo sabar, urang miskinnyo sabar samo. Kan pernah awak contoh, pai ka supermarket, iyo supermarket namo tu. Kalau toko nan gadang tu, ah. No. Beko ado CCTV, ado kamera, kan dicaliak inyo. Lalu kalua, nan urang bansaik dapek roti tigo je. Roti 1.000 tu bali dapek tigo. Bawa kalua. Urang nan kayo masuak supermarket, panuah lah garobak ko tadi. Ah, kiro-kiro nan paliang lamo di kasir siapo? Urang kayo dah. Sabab urang bansaik tigo roti ko, inyo bayia je, Pak. Barapo roti? Tigo, 3.000 bayia. Urang ko tadi ndak balampi-lampi ka bawah tu. Di situ sajo lah jaleh tu. Lah jaleh bahwa proses urang nan banyak ko tadi labiah panjang dari kapado urang. Tapi yo baliak lo, ado lo kabaliakannyo apo? Urang bansaik yang namo urang miskin tapi sabar. Kini kan banyak lo urang miskin dak sabar. Kini nyo si miskin, tapi dak ado sabar tu lai tapi. Kanapo ko dak ado kasabarannyo? Sayo carito. Sebab, ya kan pernah awak carito dulu di masajik, pernah awak sabuik dak, Bu? Malaikat Jibril turun 10 kali lai setelah Nabi Muhammad mati. Ha, kan tu? Lapan lah talaksana tugasnyo tu, tingga duo lai tu nak awak pikia nah. Pikia mano elok-elok lai mulai dari kini ko. Duo tingga lai nyo. Asal salasai tugas Jibril nan duo tu, ha? Ya. Itu ndak ado lai doh. Tapaso bakumpuan kain lai mah. Ha. Jadi salah satu yang lah dicabuik mutiara oleh Jibril tu tadi melalui perintah Allah adalah salah satu di situ adalah kesabarannyo urang miskin. Kini lah banyak urang miskin dak sabar kini lah. Dek mancaliak urang kayo ko sagalo ado, nan inyo lah nyo karajoan lo sagalo hal. Manipu lah, sagalo macam lah, korupsi lah, macam dapek. Ah, pinjam ka inyak, pinjam ken, pinjam bank nyak, pinjam bank tan, supayo taturuik lo urang. Ah, barati tu namonyo nyo miskin tatapi dak sabar, lah ditarek kasabaran. Nah, jadi itu nan kaampek, rumah urang yang rutin dikunjungi oleh malaikat Rahman adalah tidak ado apo, praktek ribawi di rumah tu doh. Sudah tu mereka tidak menyediakan alkohol atau minuman yang memabukkan atau yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ah, itu rumah tu asa turun malaikat Rahman akan langsung turun ka rumah tu. Dicaliak taruih ka rumah tu, dikunjungi taruih. Lai ka namo rumahnyo barado dalam ciek sajo, dalam rimbo gadang, yo, tapi tetap akan dituruni. Yo, nyo tinjau dan nyo ulang. Nyo tugehnyo mambarikan rahmat kapado manusia. Nah, rahmat tadi kan dak arato sajo doh. Hati sanang. Tapi kalau sabuik dulu, walaupun pitih banyak, arato banyak, kalau hati dak sanang, nah, ati dak sanang, pikiran dak sanang, di rumah tu gilo bacakak taruih, eh. Ha, bini gilo mausia awak taruih, eh. Iyo, dak ado ge, iyo, dak ado ge guno arato banyak tu lai tu, Bu. Kain gilo jo bungkuih panjang deh kan. Bayang rumah ko ado basuah jajak anu kan dia. Nah, tu dak ado ge lamak lai, walaupun pitih banyak tu. Dak ado lai lah. Jadi itulah gunonyo malaikat Rahman tadi mambarikan kesejukan, ketenangan ke dalam hati, qalbun. Dinyo bulak-balik ati kito oleh Allah Taala, dibarikanlah rahmat ka dalam ati kito tadi. Mangko tanang. Tapi awak sabuikan rahmat, apo, nikmat nan ka paliang besar adolah kesehatan, ya. Tu nan ka paliang besar sakali. Ya. Salah satu, ambiak sajo contoh, ya. Awak tu kan namonyo manusia iduik, lawan iduik mati, ya, lawan sakik sehat. Nah, awak nan hadir ko ado nan agak kurang nikmat kini. Itu salah satu ibu. Itu kan agak kurang namo tu kan. Ya. Ya, pun ndak awak dapek weh selo kan, ndak ada duit tadi. Ya. Oh, iyo kan istilahnyo, kalau dapeknyo diali-ali, model tu kan rancak lo samo jo kawan dah, ah. Itu salah satu contohnyo, betul. Dak itu yo dah, contohnyo adolah beko nan sakik palo kan, urang dapek nyalang mato awak dak. Berarti kan kurang nikmat dinyo, betul. Jadi, nan namonyo pasangan iduik, iduik mati. Sakik, sehat, itulah memang aponyo, ndak bisa lah awak tolak tu lah. Oh, dicemehen lo urang beko. Sakik konyo, sakik matonyo, sakik ko sagalo macam, dak talok tagak, eh. Dak lah buliah lah, sabab itulah memang, lah memang harus awak tampuah lah itu, tu beta. Jadi tu nan kecek mukasuik nikmat ko tadi. Ya. Nah, jadi tu ampek macam tu tadi rumah urang yang dikunjungi. Inyo sabana banyak mah, jadi cukuik ampek macam tu sajo awak baco. Inyo labiah kurang sadonyo kalau ndak salah sekitar antaro lapan jo tujuah urang, rumah urang yang salalu dikunjungi oleh malaikat Rahman ko tadi, tadi. Ha, di nan ampek ko sajo tapakai dek awak lo tu, insya Allah tu lah nyaman iduik awak tu. Partamo, rumah awak tadi jaleh pambangunannyo, nan kaduo di rumah ko jan sampai tingga mambaco Quran. Dalam sahari tu minimal saidak-idaknyo satu ayat jadinyo lah. Buka Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ah, tu kok papai lah lai. Ya. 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 Ah, beko lah, lah apo, kok sambung aja lai. Lah, dia kok sambung aja lai. Itu contoh saidak-idak, ah, kan betul tibo dah tahu. Ya. Sebab Qiraatul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacolah Quran itu, kato Nabi, karano satu-satunyo nan ka manolong awak mulai dari alam kubur bisuak sampai hari kiamat di hadapan Allah adolah Al-Quran tu ka manolong awak. Tu makonyo sangaik sanang ati awak kini dok karano ado program Hafiz ko kan. Caliak bantuak anak awak kan, Hafiz kan. Ado yang lah Hafiz 1, ado yang lah Hafiz 2, ado Hafiz 3. Itu secaro dak langsung, Bu, kegunaannyo bagi urang tuo secaro dak langsung, dak bana urang tuonyo baco Quran, yang anak dalam proses mangapal, asalnyo di rumah, pastinyo maulang-ulang murojaah apalannyo tu. Berarti rumah tu kan dibacoan Quran-nyo. Walaupun dak tadanga dek awak, tapi nyo baco tu murajaah apalannyo tadi, beta. Atu keuntungan salah satu dulu dek urang tuo, anaknyo nan masuak ka Hafiz Quran ko tadi. Walaupun beko urang tuo yo sibuk dek karajonyo kan, betul? Tapi ko ado anak nan ka baco Al-Quran. Yo, sasibuk-sibuk umat murasuai, tapi yo tu mah, sasibuk-sibuk awak karajo awak, nan subuah jo magarib tu muraso lai di rumah. Tapi ko lah dak lo di rumah, subuah jo magarib lai tu yo dak ado lai. Dak ado lai. Nah, itu tapaso batuka jo manusia namo lai mah. Ya. Ha. Dak do wakatu sakatiak lah yo do kan tu. Nah. Jadi, janlah kito tinggaan untuk mambaco Al-Quran. Di acara mereka ko dapek batambah jo awak tahu. Istilahnyo beko mungkin partamo sakali tujuan awak mereka adalah mamacu semangat. Kalau sorang-sorang mungkin beko agak maleh. Jadi dengan adonyo awak basamo-samo mereka kan semangat awak baco Yasin. Semangat awak baco Yasin. Mudah-mudahanlah sakian tahun bisuak awak merdeka, dak paralu pakai surek lah, di mano duduak beko, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin, wal Qur'anil Hakim. Di mano awak duduak, awak lah baco Yasin, asal dalam keadaan suci. Sudah tu cilai tampek merdeka. Nak kan ko kan tanyo ka ambo tadi, kalau urang datang bulan, buliah dak baco Quran? Mangko lah ambo anjuak merdeka, iko keistimewaan awak beda daripado ka masajik. Kalau ka masajik kan dak payah awak dir lah. Tapi kalau ka kumpulan iko, asal ado kito datang bulan, tetap pai. Mambaco Quran awak memang dak buliah lah. Tapi duduak silaturahmi, dapek ciek lo dah. Mangaku Al-Quran atau mambaco Al-Quran? Mamegang dak buliah, mambaco dak buliah. Kecuali murajaah. Murajaah mukasuiknyo, ambo dalam manghafal suatu surat. Takuik beko kalau dak diulang-ulang doh ka lupo, itu murajaah buliah. Tapi, walaupun nyo dak nyo pegang doh Quran, talatak situ nyo baco, dak buliah. Manuruik Syafi'i dak buliah. Dak buliah. Tapi kalau manuruik Hanafi buliah. Ya, contoh lah, contoh lah, contoh lah. Urang pakai Yasin, dak tahu apa, Yasin umpamo gitu. Itu baca Yasin itu. Kalau nyo hafal dak bagai dah. Kalau nyo hafal kan mangikuik hati sajo, dak bagarak muluiknyo dah, mangikuti hati. Kalau nyo hafal, nah, kalau nyo pegang, nyo kan, ya, tu, anam tu kalau manuruik Syafi'i. Tapi kalau manuruik Hanafi, buliah mamegang, buliah mambaco, buliah masuak masajik, asal jangan manetes. Nah, tu kalau Hanafi dah. Tapi kalau Syafi'i, dak tu dah. Berarti mana yang kau pakai, Pak Ustaz? Syafi'i. Sabab mayoritas awak ada, kalau Syafi'i ko kan nyo manjago-jago ka. Sinyo hati-hati beta. Hati-hati. Kenapa? Quran tu suci. Iya, soalnya giko, Ra. Umpamonyo sholat subuh lah, Ra. Ado urang yang pakai kunut. Ado yang ndak pakai kunut. Berarti kan beda-beda, Ra. Betul. Mano tu tadi apa dah? Khilafiah. Kalau awak mamakai Syafi'i, pakai kunut. Tapi nyo berbeda konteks ko, kalau masalah urang haid baco Quran ko tadi dengan kunut, kalau kunut ko tadi, hukumnyo kan sunat dalam solatnyo tu. Iya, iya. Dak baco kunut bana, dak masalah. Kalau baco Quran, hukumnyo wajib. Nah, tu bedanyo lah. Baco Quran hukumnyo wajib. Sadangkan Al-Quran ko tadi kitab suci, kan betul? Di situlah Syafi'i maambiak. Al-Quran kitab suci, kalau dipegang dek urang dak suci, itu dak buliah dah. Ha, betul. Dibaco pun ayat suci, dak buliah doh dalam keadaan dak suci. Lain salawat. Tibo di salawat, urang tolong lah dek awak. Ado salawat ndak pakai dah. Ndak pakai dah. Nyo baco Quran nyo. Manuruik Imam Syafi'i. Manulis dak buliah, mambaco dak buliah, mamegang dak buliah. Masuak masajik dak buliah, solat dak buliah, haji dak buliah. Tujuah tu banyak tu manuruik Imam Syafi'i. Tu memang dak buliah bana tu. Tapi kalau awak rumah pribadi merdeka tu lah bisa awak hadir. Dak dapek awak baco Yasin dak malah. Silaturahmi dapek ciek tu lah. Nan kaduo ado lah beko tausiah, dapek duo dek awak. Tapi kalau di rumah ngango tu dapek ciek lai. Iyo. Anu awak rami lo bantuak kan itu doh. Contoh, mohon maaf, beko ado sarombong model ko, ko datang bulan agak balimo urang, dak pai doh. Ah, tu lah langang sajo lai doh. Iyo tu mako, iyo mako ambo sampean, kalau awak datang bulan jan perei lo lai. Terkecuali kok sakik dah dapek ka kan. Nah, apo dah Quran dah. Yo, nyo dek karano kitab suci, ndak badoso lo doh. Walaupun awak ndak dapek maco tu, ndak badoso doh. Sabab nyo tu tadi, katonyo, memang ndak buliah dek Imam Syafi'i dek. Ha? Ndak buliah, samo jo Quran ni. Nyo tertulis je kan, samo je. Nyo lain daripado murajaah atau guru agamo, nyo di sekolah, nyo datang bulan. Beko nyo akan memberi materi kapado anak-anaknyo, huruf Arab ditulis, itu buliah. Nyo ado unsurnyo, nyo apo? Ado panyababnyo ado. Sababnyo ado, karano nyo dalam keadaan, tu buliah. Nyo buliah. Ah, tu nan kecek agamo ko tadi memang ado tolerannyo ado, tapi dicaliak tumbuahnyo beta. Ah, nan malamaan kan beta, walaupun ibu dak bisa baco Quran, dak dituntuik seorang badoso doh beta. Kan tu, tapi kok badoso tu ya guyo ai dah. Awak dak baco Quran, badoso awak kan itu, kan dak dah. Ah, samo jo puasonyo. Kalau puaso memang bajapuik ciek lai kan, baqada. Tapi kalau sumbayang kan dak diqada doh, nan puaso kan diqada doh. Tingga puaso kini saminggu, manjalang puaso bisuak qada lo. Ah, salambek-lambek manjalang Sa'ban tahun bisuak, ah. Ah, qadanyo tu, kan baitu tu. Baitu bana wajibnyo. Nah, di mudah-mudahan umah nan ampek ko, qiraatul Quran, sudah tu sholatal khamsi. Ah, jan ditinggoan juo sumbayang lai, ko ambo, mamanau ambo. Awak basamo mah, dak ibu ciek dah masuak ambo. Kanapo? Kan nampak awak kini dah. Dak baetong gai umua dah. Tu anak den ambo tang dak sira dah. Bapo umua 27 tahun umua dah nyo tu. Tuo nyo saketek daripado amak anak ambo nan tuo tu mah. Kami samo-samo ketek anak kami di Jambi tu dulu nyo mah. Ambo jo Daam tu samo adiak kakak kan jak di Jambi dulu sampai kini. Dak tu dak pamili kan ambo nyo mah kan. Pitu buang dulu mah. Ha, kan dak ado mandang umua dah, dak? Dak ado mandang umua dah. Cubo caliak dek awak, ambo saraso kini lah barapo bulan kamari di awak di obai ko. Kadang-kadang ado nan agak batigo sakali jiun sahari tu. Bampek ka dak? Sakali jiun ni. Ha, dak paralu lo babulan-bulan mabian kini dah, dak? Kadang-kadang sakik cicanyo, ah, laju mulo dak urang lah jiun cik. Ha, adik, ah, salah satu, Bu, salah satu kito supayo dak kaluar dari Islam, salah satu, ciek sajo. Insya Allah dak kaluar kito dari Islam. Apo tu? Kito solat sampai, janlah mati kok disolatkan. Solat sampai mati. Itu insya Allah mudah-mudahan. Walaupun banyak kesalahan-kesalahan yang lain, itulah karajo Allah lah, itulah hak peto lah. Tapi nan ko jan ditinggalan ciek. Ah, ciek ko lo nan mangaluan awaknyo. Pabilo iko dak kito karajo, nak mati. Ha. Ah, kaluar. Out, out. Ha, di ciek tu nyo. Ha. Kok nan lain, kalau alun sempat lai, yo alun malah. Tapi nan ciek ko, tolong. Nan limo wakatu ko lah. Kok nan sunat duha, sibuk pagi mah, yo dak dapek dah, yo ndak malah. Oh, tahajud malam, oh, yo lamak lah lo, apolagi ujan ko, iyo, yo dak dapek akan tu. Ya, ya. Ah, nan wajib ko. Ah, tu. Nan wajib limo wakatu ko, sasampik apo pun. Sabab itu bedanyo, Bu. Kalau puaso kan wajib je tau. Tapi bisa ditunda. Urang musafir bisa ditunda. Lah, haji kan wajib yo. Walaupun nyo lah mampu, kalau nyo alun nak pai dah, bisa ditunda tahun bisuak. Zakat kan wajib. Walau nyo bayia kini dah, bulan bisuak, tahun bisuak nyo bayia, buliah ditunda. Ah, padahal hukum samo wajib. Wajib, tetapi nan sumbayang dalam keadaan apo pun, ikhlas, dak ikhlas, wajib, sakik, sehat, wajib, sampai-sampai di zaman Rasulullah, sadang parang pun, kan nyawa taruih lah, sadang parang pun baganti sumbayang tu. Nan sumbayang dak buliah tingga. Ai, ko awak dak ado nan parang ka kini dah. Ya. Nah. Ah, sumbayang itu, ko bajago dulu ah. Anak ko sumbayang. Salasai ko sumbayang, ah, ko lo nan sumbayang. Ah, baitu tu, supayo sumbayang ko jan ditinggaan. Ah, parang tu mah. Kini dak ado nan parang kan dah. Sakadar parang jo napasu lainyo kan tu. Ah. Tapi kalau parang jo urang kafir, dak ado awak kini lai dah. Ah, baitu bana pentingnyo sumbayang ko tadi. Dia kok dapek, nan katigo ko adolah sholatal khamsi. Tetap kito dalam keadaan apo pun, ha, usahoanlah. Dak talok beko doh, yo sakik-sakik saketek badan mah. Dak talok tagak doh duduak, ambiak kurisi. Nah, baitu bana pentingnyo sumbayang. Ah, nan kaampeknyo ko tadi, mudah-mudahan awak jauah daripado praktek riba. Bialah barapo ado, eh. Jan dikaja banyak, ah. Nan kito kaja adolah berkah. Walaupun nyo banyak, kalau ndak berkah, ndak ado guno doh, manjadi baban ka awak bisuak. Biapun saketek, yang kito tuntuik adolah berkah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah tu, kok ado nan mangaleh, kok ado nan mangaleh, tolong. Yang namonyo alkohol, nan tu tadi lo, kan, yo, praktek riba memang termasuk timbangan, sukatan termasuk praktek riba, kan. Ah, nan haram ko tadi, lek, nan alkohol ko tadi. Ah, kok dapek jan. Jauah malaikat rahmat dari rumah awak, walaupun pitih awak batimbun dek manjua nan ko tadi. Nan manjua nan barang mamabukkan ko tadi, ya. Atau buka praktek judi di rumah awak. Kok dapek jan lai. Ya, jan lai. Yo, kok lai bisa tobat bisuak, kalau alun sempat tobat lai doh. Masih praktek judi, ado jo tatau bisuak pagi, "Assalamualaikum," cuan rumah sajik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Awak lah cengang-cengang keliliang tu, siapo lah alai duan. Ya. Ha, telah berpulang ke rahmatullah, urang tuo awak, kakak awak yang banamo situ pado jam 5 pagi tadi. Apo cek kawan? Eh, iyo, samo main tadi. Iyo, iyo, samo main. Ah, iyo. Iyo, nampak inyo tadi dek dalam. Ha, ni. Jadi, kalau memang lah Allah berkehendak, ndak ado lah. Jadi, kalau sempat alun tobat awak, praktek riba ado di rumah awak, karajo riba ado di rumah awak, barang yang mamabukkan ado di rumah awak, nauzubillah min zalik. Sadangkan bak cek tadi, urang yang karajo tu riba ko tadi, ya, fannaru aula bihi, kecek Nabi, tampek nan layak adolah narako. Nah, di itu mudah-mudahan nan ampek tu, kaum ibu, bisa kito raih. Kok lai ado wakatu nan, kok lai ado wakatu, lain wakatu awak sambuang lo. Mungkin ado sekitar tigo jo ampek lah lai rumah urang nan dikunjungi oleh malaikat.